Já, Danielen. Æ, oi. Það var eins og lokið. Já. Þetta tókst ekki alveg. Jó. Þetta tókst alveg. Já, já. Það hvað var með 8.30 eða? 8.20-30. Hesturinn átta vetra. Þetta þriðja tölkeppni eða? Þriðja tölkeppni. Þannig að ég myndi nú segja þetta að við tekist fullkomlega. Já, þannig að... Hesturinn hérna, þess að segja, hann hérna... Þess að ég gleyma því, þetta hérna hestur með 9.5 fyrir skeið. Gerir aðri betur. Ha. Ég veit að hann með 10 fyrir 12 líka, en hérna... hann bara að byrja sinn feril í þessari grein. Þannig að ég mjög sáttur. Og ég ætla bara að vona hérna eigandi og... Og hérna stórstillingu Daniel Jónsson sem náttúrulega þjálfar hestir meistara vel, sem ég sátti líka. Daniel, þú komst í stillinga? Já, já, ég dröslaði stefnina og það fór sem fór, ég hækkaði með 2 sæti, ég var ánægð með það. Var það hörgur spennandi? Nei, ég fannst þetta nú ekkert sérstaklega spennandi. Maður sá alveg hvað stemdi strax, afgerandi á Sigga, þetta glæslu tross. En þeir sáttu við framastöðu á Arjón? Já, mjög ánægði með Arjón og þetta var nú svona lagt upp með þetta að fara með þetta svona hreint og vint í gegn og svo sjáum við bara hvað tekur við hjá honum næst. Allir sæli fara ekki á honum sjálfur, það 12 keppni á Sauðárkróki. Þetta tvær vikur, allir sæli fara ekki á honum sjálfur þar. Þetta villum að lána hann bara svona víða. Lána víða, ok. Vantar þér hest? Já, ég var alveg til að fá að lána hann. Er ekki einhver vetanleikar? Jú, trúlega, það bara... Líka, sko, Daniel alveg aðbra sestasvinn. Já, hann sýndi það í dag. Já, hann bara stóð sér eins og hetja. Já, og sem svo alltaf, gerir alltaf, sko. En varðandi HM, ertu komið hest fyrir HM næst? Já, ég með eitthvað svolítið að trippum þetta heima sem ég að skoða. Þú ert að skoða trippin? Já. Það eitthvað til? En ég með þetta... Varðandi HM, sko, og talið það. Ætli Arjón sé ekki bara leið á landi, þannig að við skulum bara sjá hvað gerist næstu dögum, að hljóta að fara að koma fréttir í loftið. Fréttirna hafa verið sannar hingað til. Já, við sjáum hvort hann sé ekki bara að fara. Það pláss í hestúsinu hjá mér fyrir hann, sko. Það ekkert veist sér nú því. Erum við erum flottir. Þú líka. Það ætlar eitthvað að raka þig að það. Ég er búin að þig. Hvenar? Rakur er mínu bíluð. Sjáumst, þessir. Ávallt.